Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijakha toktwi bai thepung bwchlwi songwi chana hwnwi. Norok waisa phano toktwi bai thepung bwchlwi songwi da chakha. Jodi no chaya khongkhe o video norokni bagwi phaidi hinkhe ani video paiyasak norok nai tongdi hinkhe norok nugwi manano skip ta khaidi hinkhe norok nuglak. Hinkhe phaidi hinkhe tabuk o jorao thepung bwchlwino swkang puila khugrwnai. Nahardi khugwi twi chomwi tonikha kwchak khuknani bagwi. Sob somoino norok thepung bwchlwi chakha hinkhe kwchakno sirigwi chadi, hinkhe mui thokya wngo, kwphak wngo. Hinkhe obo chomwi tonmani bagwi o kwchak ekdom norom wngwi thango ta, hinkhe tabuk chakur nawi bono sirigwi nanai, hai khe norok da rok bai phano sirigwi mano, ekdom norom wngwi tongkha. Hinkhe omo hai khe khukyawi chakha hinkhe mui kwphak wngo, colour bo sitra wngo, ekdom thokya wngo ta, hinkhe sob somoino poriskar khe chadi. Hinkhe yango omo thepung bwchlwi sirik sini hinkhe toktwi no bo rugwi muphuna hwnwi rugwi rwkha. Hinkhe kaisa phati se thangkha. Hinkhe nahardi thepung bwchlwi jotono sirigwi nabaikha, hinkhe bono tabuk kaham khe sunai, kaham khe suwi ang cooker o rugwi nanai. Cooker o jotono rwbaikha, twi ojon khe rwkha, hinkhe ang tabuk som kisa rwi rwkha ruknani bagwi. Hinkhe cooker o boksai rwi rwkha, hinkhe cooker o tabuk ang 10-12 bar swk siti rwna, ekdom norom khe muphunani bagwi bono. Hinkhe abo hai khe no muphunwi thandawi ang khulukha nahardi, thanda kha hinkhe no kutung kutung to khuluk maya, hinkhe tak motari bai bono sinwi jotono goli rwi nanai dail hai khe. Hinkhe jotono ready wngkha, hinkhe ang karai bok saka songnani bagwi, hinkhe thok rwkha. Ang sunflower refine no rwkha thok, hinkhe tabuk toktwi baji nanai puila ang toktwi no bo phatiya twi khe ang chakur bai ra rawi rwkha. Hinkhe norok bo toktwi bajina phuru bo hai khe ra rawi rwdi, hinkhe toktwi rok phatiya ta, phatiwi thok rok sago rwcharya. Nahardi mo hai khe ang rai rwkha ta kainwi kainwi khe norok nugwi tongkha na sijagwi. Hinkhe ang rama rok to phunukliya ba, abo hai khe no rawi ang rwkha ta bajina bagwi. Hinkhe tabuk bono tikhlaikha, toktwi no kwchak kwchak khe baji tikhlaima yagulo ang piyaj rwi rwkha. Norok asta mosla rok rwna khe rwi mano, ang rwliya, tini khai piyaj simi no rwkha. Hinkhe piyaj no tabuk kisa kwchak kwchak khlainai piyaj no. Nahardi piyaj kwchak kwchak wngwi phainani suru wngkha, hinkhe o jorao hinkhe moso rok ri risinai ang, moso kwthang, hasing, risum, huljakno ri risinai. Hinkhe omo hai kheno ri rwkha, hinkhe bono bo tabuk muphunai o moso kwthang rokno. Kaham khe no yogwi piyaj bai baksano bono muphunai ta, abo hai khe. Nahardi abo hai khe ri rwkha, khe tabuk bono kolwi naikha hinkhe swrapung swrapung hai wngkha, mane no hasing risum swrapkha, mane no munkha. Hinkhe oboni bagwi hinkhe tabuk khe ang powder jatiyo mosla no ri risinai. Obo hor kom khai rwkha ang. Powder jatiyo mosla rwna phuru khe sob somoi norok hor kom khai ri rwdi. Hinkhe ang swtwi 1 chamuch rwkha, jira powder bo 1 chamuch rwkha, doina powder rwkha, tarpore Kashmiri moso guri rwkha kisa. Obo rwui tabuk mix khaiwi bono haino hai swrapsa tonwi tonphinai. Hinkhe ang je moso rok hulmani ah jaga o twi kisisa rwui ang rwi rwkha, jate powder mosla rok bo khamya twi khaiwi ang rwi rwkha. Hinkhe nahardi obo hai kheno ang twi rwui kisa twi rwui nai mix khai rwkha, omono tabuk muphunai. Hinkhe kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha khe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video rok naijagwi tongkhai bo norok like rwya ta tongdi, like rwdi. Tei share khaidi nokni friends tei family rokno, norokni hamjakma ang belaino nango, aswkno hambai. Nahardi swrapung swrapung hai wngkha, o jorao wngkha ang tabuk tomato ri rwnai, tomato no kolok kolok khaino ang patla patla khe helebwi rwkha. Hinkhe tomato rwkhe som rwnai, norok muitu ta pokdi, tomato rwkhe som rwkha hinkhe no tomato datino goli thango ta, time nangya. Hinkhe ang tabuk mix khai rwma yagulo hinkhe ang bono kholobwi ri rwnai, tomato no golina bagwi hor kom khaino ang kholobwi ri rwnai. Nahardi kholobwi ri kolkha hinkhe tomato to goli se thangkha, time nangya tomato golinani, obo hai kheno tabuk mix khai rwnai, teisa kaham khe kolwi nanai tomato no, jate tomato kaham khe golinani bagwi. Obo hai kheno kolwi ri rwkha, hwnkhe kolwi rwkha hwnkhe tabuk hwnkhe thok simi se kasai tong sio, hwnkhe tabuk thengpung bwchlwi no ri rwkha, naha theng bwchlwi no ang mutari bai togwi nakha, aswk bisi kwsap khailiya. Hwnkhe belai gono hwnwi ang twi bo kisa rwi rwkha logi o. Hwnkhe belai gono ang twi kom khaino rwkha bwla aboni bagwi. Hwnkhe ang twi taisa rwi riphikha ta, hwnkhe tabuk mix khainai, mix khaiwi bono kutuk rwnai ta. Hwnkhe omo hai khe thepung bwchwlwi ekdom kwsap khai bo norok ekdom hulwi chai mano. Hwnkhe ang khe kisa kisa narwkha jate mai chaphuru masa khai thogo abo hai. Hwnkhe aboni bagwi nahardi kolwi ri rwkha bono tabuk kutuk rwnai, kutugwi phaikha hwnkhe khaino toktwi ri risinai ta abo hai khe. Hwnkhe omo hai khe norok aa rok bo chai mano, aa rok bai bo obo hai khe chai mano, akran rok bai bo chai mano thepung bwchwlwi no. Ang khe belai no thokjago thepung bwchwlwi jora hwnkhe podre pod khlai chao, aa rok bai bo chao, akran bai bo chao omo hai khe. Hwnkhe nahardi ang toktwi ri rwkha, toktwi riwi srapsa bono kutuk rwano. Nahardi kutugwi hai khe hwnkha khe srapsa kolwi rwano, karon gono ba srapsa por por kisa kolwi naidi tola da srabwi tong, tola rok phano srabwi man bwla aboni bagwi. Khe nahardi kutungmang kutungmang bwtwi kisa ranwi hai khe ang khe tai songliya tabuk hor off khai ri mankha. Ekdom gono wngwi thangkha, hwnkhe thanda kha hwnkhe teibo gono nai. Nahardi hor off khai rwkha, hwnkhe norok waisa phano obo hai khe cha chakha, norok ano comment swidi, norok thepung bwchwlwi bai toktwi rok cha da chakha. Chaya kho hwnkhe chai bo naidi, belai no kothok. Hwnkhe ang last o gorom mosla kisa rwi rwnai, gorom mosla rwi rwkhai bo kheno mangso bahai wngwi motomo. Hwnkhe gorom mosla rwui ang mix khainai, tabuk kaham khaino mix khainai. Nahardi ekdom gono wngwi thangkha bwtwi, nahardi bo hai wngkha mai bai chakhai kheno thogo obo hai khe. Hwnkhe norok gas rok jodi no problem wngwi tongkha, gas rok na kirikha hwnkhe norok phungo chadi, hwnkhe ang khe obo phungo no songo, hwnkhe horo ta chadi, gas rok jodi no wngnani kirikha hwnkhe ta, hwnkhe phungo chadi kunu wngya sob somoi no. Hwnkhe nahardi ekdom ready wngwi thangkha, ang kaisa bati o khoksakha ekdom kothok omo hai khe chakha hwnkhe norok chai naidi, chaya kho hwnkhe toktwi bai thepung bwchwlwi belai no thogo. Hwnkhe tinini bagwi swngna sitwng, taisa norok bai haino hai malai phino next video o, haino hai hambai.